Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Genduari masuk kita ku kebaktin pekan doa berngi si pelimaken. Kata penaruh si seh man banta i bas berngi enda. Mejuah-juah man banta kerina, sikataken bujur man Dibata si enggo naruhken kita ngumputi kebaktin pekan doanta i bas berngi si pelimaken enda. Arapenta i bas berngi enda anak-anakta si nguda denga ngasup ngelumbaken dirina ertoto man Dibata. Sebab jenari me gegeh si banci mabai ia ndalani kegeluhen enda. Mari sipersada ukurta, radu ras kita kerina ertoto man Dibata arah paksa teneng ibenaken. Sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 345 ayat pemena, enggo kami sikap. Siendeken kari dua kali. Enggo kami sikap dengke kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami kin arah kemahenNdu. Enggo kami sikap dengke kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami kin arah kemahenNdu. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia ertoto. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Masuk kita ku bas invokasiota ibuat i bas Pilipi 4 ayat 6. Bagenda kata Dibata, "Ola aru atendu kerna kai pe, tapi i bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si iperlukenndu, janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken bujur." Sisehkenlah pertotonta man Tuhan, tandana kita ngataken bujur man baNa arah ende-endenta. Sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 176 ayat 1, iulihi kari dua kali. Pujin man Dibata si jadi ulu pertoton. Enda siogeken secara responsoria. Dibata erkeleng ate kap man kerina manusia. IbegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa. Sisehken puji-pujinta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 365 ayat 1. Kudahi Kam, Tuhan Dibatangku. Kegeluhen manusia i bas ertoto, enda pe siogeken ka secara responsoria. Pertoton e me ingan kalak si erkiniteken ngataken bujur dingen mindo gegeh man Dibata. Pertoton me ingan kalak si erkiniteken ndatken pemeteh ras kepentaren. Siakuken kinilangasupentta, megenggeng ertoto arah ende-endenta, sipuji ka Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 412 ayat 1, bas toto, siulihi kari dua kali. Bas toto kuendesken geluhku, ku Tuhan si njayam kegeluhen, begiken min pingko-pingkoku, Tuhan, la timba ret baban kegeluhenku. Bas toto kuendesken geluhku, ku Tuhan si njayam kegeluhen, begiken min pingko-pingkoku, Tuhan, la timba ret baban kegeluhenku. Pergegeh gelah manusia tutus ertoto. Kata Dibata si ngajuk manusia gelah megenggeng dingen tutus ertoto, nina, "Erkiteken si e erjaga-jaga dingen tutuslah kam i bas ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata." Ibuat i bas Epesus 6 ayat 18c. E maka mari sipujilah Dibata alu rende kita, sipuji ka Ia i bas kitab ende-endenta nomor 270 ayat 1, siulihi kari telu kali. Ermengkaras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas sengapta susah, keciba geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Turang ras senina, i bas gelar Tuhan Yesus, berngi enda bengket kita ku bas pekan doa wari si pelimaken, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. O Kesah Si Badia si tetap nemani mimpin jayam geluh kami. Terpuji gelar Tuhan rasa lalap seh rasa lalap. Pasu-pasundu kami kerina, si banci megiken ndengkehken katandu. Pasu-pasundu kemahenndu si ipakeken kami bas berngi enda nuriken kebenaren katandu. Enggo sikap kami ngantusi katandu, Bapa. Hadirlah Kam alu kepentaren, njujurken alu pemasu-masundu nandangi kami kerina. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas pekan doa berngi si pelimaken enda, 1 Raja-Raja 3, menaken ayat 1 seh ku bas ayat 9, bagenda kata Dibata. Salomo erbahan sada hubungen ras raja Mesir alu ngempoi anakna. Ibabana anak raja Mesir ndai ringan i kota Daud, seh enggo dung ipajekkenna istanana, rumah pertoton ras tembok i sekelewet Yerusalem. Rumah pertoton man Tuhan lenga denga ipajekken, janah erkite-kiteken si e bangsa Israel tetap denga erbahan persembahen i bas erbage batar-batar si ipedauh-dauh. Salomo erkeleng ate man Tuhan janah ikutkenna kerina pedah bapana Daud. Tapi igelehna ka pe asuh-asuhen, jenari ipersembahkenna i datas erbage batar si pedauh-dauh. Sekali jadi lawes raja ku Gibeon nehken persembahen, sabap i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas, isehkenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahken Kam kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu. Janah mehuli ia, patuh ras bujur man bandu, janah terus nge icidahken Kam man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo ibere Kam aku nggantiken bapangku jadi raja, aminna gia aku nguda denga kal, janah la kueteh uga ndalanken dahin raja. Enda me aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilih Kam jadi sikerajangenndu, sada bangsa si bage teremna seh maka lanai terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren si kuperluken guna ngerajai bangsandu, alu kebujuren ras kebeluhen mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Sibar enda me pengogen Kata Dibata. Syalom man banta kerina. Temanta i bas berngi si sendah e me kap ertoto guna pentar. Ertoto guna pentar. Doa adalah napas kehidupan orang percaya. Alkitab mencatat bena-bena kepentaren e me kap erkemalangen man Tuhan Dibata. Adi ateta ndatken kepentaren, la banci lang kita si pertama lebe nina, "Hikmat datang dari takut akan Tuhan." Berarti hikmat dimulai dengan takut akan Tuhan. Pertoton Raja Salomo si nguda denga i bas Dibata njumpai ia arah nipina i Gibeon, "Kai atendu kubereken man bandu?" Salomo ngatakenca nina, "Bereken man bangku hikmat kepentaren, guna banci aku ngaturken bangsandu si mbelin enda." si pemena lebe turang ras senina, tidak terlalu mudah jika Allah memakai siapa saja yang mau Tuhan pakai. Salomo yang masih muda, Tuhan memilih, Tuhan menetapkan, dan Tuhan memakai Salomo menjadi raja gantiken bapana si Daud. Mungkin kita sering mendengar tokoh-tokoh doa seperti Hudson Taylor, Martin Luther, J.S. Muller. Mengapa tokoh-tokoh itu dipakai Tuhan dengan luar biasa? Kuncinya adalah kehidupan doa yang baik. Raja Daud i bas kitab Mazmur memulai hari setiap hari dengan Tuhan, menutup harinya setiap hari dengan Tuhan. Tokoh doa bernama Corrie ten Boom berkata, "Iblis tersenyum ketika Anda mengatur rencana. Ia tertawa jika kita terlalu sibuk, tetapi iblis gemetar saat kita berdoa." Berdoa adalah menghadirkan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Kalau manusia bekerja, maka kitalah yang bekerja. Tetapi kalau kita berdoa, maka Tuhan yang bekerja. Ertoto guna pentar. Mulailah setiap hari dengan doa melakukan sesuatu. Mulailah harimu setiap hari dengan bercakap dengan Tuhan, sumber hikmat itu. Martin Luther berkata, "Begitu banyak yang harus saya kerjakan hari ini, maka saya menggunakan 3 jam pertama untuk berdoa." Turang ras senina i bas Tuhan Yesus, i bas kecibalta, i bas paksa genduari, 1 tahun lewat, COVID-19. Apai nge enda kita buen ertoto sujud berlutut daripada man? Adi man telu kali kita sada wari, adina ertoto piga kali kita sada wari? 1 Tesalonika 5 ayat 17, "Tetaplah berdoa," firman Tuhan. Filipi 4 ayat 6, "Jangan khawatir tentang apa pun juga, dan nyatakanlah di dalam doa." Di mana Tuhan? Tuhan ada, Tuhan hadir saat kita berdoa. Seperti ada syair lagu katanya, "Tuhan itu hanya sejauh doa." Epesus 6 ayat 18, "Ola kita ermedu-medu ertoto, dengan tidak jemu-jemu berdoa kepada Tuhan." Doa sangat penting bagi orang percaya, karena melalui doa kita membangun hubungan dengan Tuhan. Melalui doa kuasa dan mujizat Tuhan dinyatakan, perubahan, pemulihan akan terjadi. Saat kita berdoa dengan disiplin, mukjizat itu akan terjadi. Kita melihat doa Yosua pada Yosua 10 ayat 12 sampai 14. Doa Yosua yang dapat menghentikan matahari sehingga tidak terbenam. Doa Nabi Elia, "Hujan tidak akan turun kecuali kuperintahkan." Lewat doa kuasa dan pujian, tembok Yerikho hancur. Doa adalah percakapan rohani yang kita lakukan dengan Tuhan. Komunikasi dua arah, di mana kita berbicara dan Tuhan mendengar. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus, "Hanya pada Allah saja aku tenang," ungkap Daud dalam Mazmur, "sebab daripada-Nyalah harapanku." Turiken man Tuhan kerina isi pusuhta, maka Tuhan akan menjawab kerina isi pusuhta. Melalui kehidupan salah seorang tokoh doa lagi, J.S. Muller, ikatakenna bagenda, Kita melihat betapa besarnya kuasa doa dalam kehidupan orang percaya. George Muller mendirikan rumah yatim piatu di Inggris hanya dengan semata-mata kekuatan doanya. Selama hidupnya sebanyak 121.000 anak yatim piatu diberinya makan, tempat tinggal, dan pendidikan, dan itu dia lakukan lewat kekuatan doa. Siidah ka Tuhan Yesus dalam Markus 1 ayat 35, pagi-pagi benar waktu hari masih gelap, Ia pun berdoa di sana. Yesus pun sangat disiplin di dalam doa. Pagi-pagi benar, waktu hari masih gelap, Yesus sudah berdoa. Lukas 6 ayat 12. Pada waktu itu pergilah Yesus ke bukit untuk berdoa, dan semalam-malaman Ia berdoa kepada Allah. Ambillah waktu kita secara disiplin berdoa, meminta hikmat daripada Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus, Raja Salomo adalah raja ketiga yang menggantikan Daud. Adalah anaknya sendiri. Dengan perkawinan Daud dengan Betsyeba, e me si jadi khotbahta i bas berngi enda. Salomo memerintah selama 40 tahun dan sangat terkenal dengan hikmat kebijaksanaannya. Salomo memerintah selama 40 tahun dan terkenal dengan kebijaksanaan dan kekayaan yang luar biasa. 1 Raja-Raja 4 ayat 10. Salomo diingat bangsa Yahudi sebagai pendiri rumah Allah di Yerusalem. Dan itu semua bisa terjadi karena kekuatan doanya yang militan. Ertoto guna pentar, sada ipindo Salomo, bereken man bangku hikmat guna banci ngatur bangsandu si bagenda belinna. Satu diminta oleh Salomo, tetapi yang diberikan oleh Tuhan adalah tiga. Kekayaan, panjang umur, kekuasaan. Lagu Karo nina, tanda ateku ngena man bandu, pindondu sada kubere dua. Dan jauh lebih dahsyat daripada itu Tuhan kita. Terbukti ertoto guna pentar, Allah sangat menyukai doa dan permintaan Salomo, ipindona sada, iberekenna telu bahkan lebih. Kekayaan, panjang umur, kekuasaan, hikmat, dan kepentaran. I bas berngi si sendah, belajar hikmat kita dari salah satu ciptaan Tuhan, yaitu lebah. Adi temanta nina ndai ertoto guna pentar, janah doa sudah kita bahas i bas perlebe enda ndai, e maka erlajar kita genduari kerna kepentaren melalui lebah. Si pemena, lebah hanya mengkonsumsi sesuatu yang baik. Semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semua itu. Ola kita asik memikirkan COVID-19, tetapi asiklah kita memikirkan semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji. Pikirkanlah semua itu. Selagi Tuhan masih memberi napas hidup, kesempatan buat kita. Lebah hanya menghisap sari bunga yang berada di dalam bunga sehingga tidak tercemar oleh debu. Nah, jika lebah pe banci mengkonsumsi makanan yang tidak tercemar oleh debu, apalagi kita yang adalah gambar mitra kerja Tuhan, anak-anak Dibata. Konsumsilah segala sesuatu yang baik dan pastikan itu tidak tercemar oleh dosa dan kekuatan doni enda. Sebab apa yang masuk dalam tubuh, pikiran, dan hati sangat mempengaruhi kualitas hidup kita. Tuhan mau kita memelihara tubuh kita sebagai rumah Tuhan. Demikian juga apa yang masuk dalam telinga, pikiran, dan hati kita, e ka nge kari si ipedarat kita. Pembelajaran hikmat ntah pe kepentaren dari lebah, e me kap si peduaken, lebah menghasilkan madu yang sangat berguna. Zaman Yesus tidak ada BPJS, tidak ada obat-obatan. Yang menjadi obat itu adalah madu. Lebah menghasilkan madu. Madu merupakan salah satu minuman bergizi. Jenari menjadi tambar. Jika hidup kita dipenuhi oleh hikmat Allah, maka yang keluar dari mulut kita, perkataan kita seperti madu. Menyehatkan lingkungan, menyegarkan rumah tangga. Pelajaran hikmat dari lebah yang ketiga. Lebah merupakan binatang yang tidak merusak lingkungan. Adi ertoto kita guna pentar, ibereken Tuhan kita hikmat, maka di mana pun kita tinggal, kita tidak merusak lingkungan kita. Amsal 14 ayat 1, perempuan yang bijak mendirikan rumahnya, tetapi yang bodoh meruntuhkannya dengan tangannya sendiri. Sehingga Raja Salomo pe ngataken i bas Amsal 31, ndauh kapken ergan diberu si erkemalangen man Tuhan asangken permata. Permata ras berlian pe siakap meherga, tetapi ndauh kal ergan diberu si erkemalangen man Tuhan. Takut akan Tuhan. Bena-bena kepentaren. Pelajaran hikmat dari lebah yang keempat, lebah sangat hebat dalam hal etos kerja. Ia mengawasi segala perbuatan rumah tangganya. Makanan kemalasan tidak dimakannya. Lebah merupakan binatang yang bekerja dengan teliti dan cermat, dan suka bekerja sama dalam persaudaraan. Sarang lebah, katanya, berbilik-bilik segi enam itu dihasilkan, dihuni oleh ratusan lebah yang rajin dan mau bekerja. Selanjutnya Paulus dalam suratnya nina, "Si la erdahin ola bere man." E maka apai kita si man ateta rusur, e bertobatlah kita. Sabap Paulus menegaskan nina, "Si la erdahin ola bere man." Jangan kita lebih banyak makan daripada berdoa dalam situasi stay at home enda. Sebagai makhluk yang lebih mulia, kita harus mampu mengimbangi hikmat Tuhan dengan kerja keras dan kerajinan kita. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus, kegeluhenta harus berhikmat. Kegeluhenta ola tergantung kepada orang lain, melainkan sipake semua potensi yang ada pada kita untuk menjadi berkat bagi sekitar kita. Pastikan kegeluhenta mampu memberi yang terbaik, menjadi berkat ku sekelilingta. Ertoto guna pentar, adi tetap hubungenta intensta disiplin dengan Tuhan, hikmat maripat akan diturunkan-Nya kepada kita. Hikmat datang dari ketakutan akan Tuhan. Bena-bena kepentaren e me kapken erkemalangen man Tuhan. Enda me kata Dibata si banci kusehken berngi si pelimaken i bas pekan doanta enda, doa mengubah segalanya. Saat kita berdoa, berarti Tuhan yang bekerja, bertanggung jawab masu-masu kegeluhenta sekarang sampai selama-lamanya. Penutup, Santo Fransiskus de Sales berkata, "Jangan khawatir tentang hari esok, sabab Tuhan yang kita sembah dulu, sekarang, sampai selama-lamanya tetap akan memelihara kita sekarang dan ke depannya." Amin. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Terpuji gelar Tuhan, i bas kataNdu enggo idengkehken kami. BerekenNdu hikmat dari sorga man kami, guna ngasup kami tetap nggeluh di dalam doa, memulai hari kami dengan Tuhan dan menutup hari kami dengan ucapan syukur. Saat doa kami terus-menerus man Tuhan, saat doa kami terjadi, maka kekuatan Tuhan isehkenNdu ku bas kegeluhen kami. Doa yang efektif menjadikan kami kuat dan memiliki kuasa. Bagi tersurat i bas kitabNdu, doa orang yang benar, bila dengan yakin didoakan, doanya sungguh berkuasa. Ajari kami tetap alu pimpinan Roh Kudus, memampukan kami untuk tetap berdoa, tekun berdoa, sebab ketika kami berdoa, maka sesungguhnya Tuhan yang bekerja. Pasu-pasuNdu kerina kami anak-anakNdu si ndengkehken kataNdu bas berngi enda. AlemiNdu salah ras dosa kami, o Dibata, sabap reh kami erpengendes i bas gelar Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amin. Gundari seh kita emkaken pengakun kiniteken, mari kita ras tedis, mari dage ras-ras sibelasken. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontinius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, banci kam kundul. Gundari seh paksana kita engkapken mereken persembahen pengataken bujur. Kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahen e mekap. Lit kalak si melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere, maka kam reh bayakna. Sampatilah kalak, maka kam pe isampati. Ibuat i bas Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25. Tupung si endesken persembahenta, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat 1 ras 3, Kukataken bujur bandu. Kukataken bujur bandu. kami si ni Surga, sehken kami bujur man baNdu, Tuhan, bas kami enggo nengkehken kataNdu, jadiken kegeluhen kami enda ngasup ertoto, katawari paksa pe gelah kami pe banci jadi kalak pentar nggeluh i tengah-tengah doni enda, jadi saksi Tuhan. Erkiteken si e meriah ukur kami, enggo isehken kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Tuhan masu-masusa, gelah jadi persembahen si mehuli, si merim, si erguna nandangi kemulian man gelar Tuhan, erguna ipakeken tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe kami kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin, Tuhan si masu-masu kami kerina perpulungen Tuhan. Tek kami tambah-tambah pasu-pasu ras perkuah ate Tuhan, bas kami reh katawari paksa pe alu ermeriah ukur ersembah man baNdu. Tole paksa enda ertoto kami kerna pemerintahen Indonesia i bas ngatasi pandemi COVID-19 enda pe. Tuhan tetap masu-masu, Tuhan tetap si nambahken hikmat, kebijaksanan bas ia ngaturken kerinana pengatasen virus pandemi COVID-19 enda, gelah kerina enda pe banci terhindari erkiteken upaya pemerintah si enggo mensosialisasiken vaksinisasi guna kami kerina bangsa ras rakyat Indonesia enda. Bas si e pe tetap Tuhan erdahin, gelah kerina enda banci erdalan alu mehuli, jadi terhindar ras banci kami mengantisipasi i bas penularen ras penyebaren virus enda. Tek kami kuasa Tuhan erdahin, katawari paksa pe ngaturken i bas paksana kami bebas i bas virus enda. Bage pe khusus kami ertoto man anak-anak kami, man gerejaNdu, pemuda gereja, terkhusus anak singuda, gelah ngasup ia jadi pasu-pasu ku doni enda, jadi pasu-pasu ku sekelewet kami, jadi pasu-pasu i tengah-tengah jabu keluarga, jadi keriahen i bas kegeluhen kami jabu lepas jabu pe. Erkiteken anak-anak kami kerina, ia me jadi anak-anak si ngasup cidahken perbahanen si mehuli dingen tetap mbiar malang man Tuhan. Paksa enda pe Tuhan, ertoto kami nandangi kegeluhen kerina perpulungenNdu, Tuhan si masu-masu kami kerina jabu lepas jabu kami, Tuhan masu-masu usaha ras dahin kami, Tuhan si tetap ngerakut geluh kami kerina, bas sada persadan, sada keleng ate, sada pengarapen, sada kiniteken teguh man Tuhan. Bage pe anak-anak kami kerina Tuhan, tumbuh kembangna, sekolahna, kuliahna, Tuhan campur tangan ras si mereken kepentaren. Bage pe bas ndarami dahin, Tuhan mereken dahin si terbaik. Bas ndarami teman geluh pe tetap Tuhan si ikut campur tangan, si nuduhken teman si cocok man bana. Bage pe perpulungenNdu si paksa enda tetap denga i bas pergumulen sakit pinakit. Senina turang kami, Bapa Ulan Tarigan, bage pe i bas paksa enda radu ras kerina keluarga si ngadep-ngadepsa. Tuhan si mereken gegeh semangat, terlebih si masu-masu kerina tan-tan dokter perawat si ngerawat ia. Gelah arah kerina perobaten si sehken pe, jadiken ia lampas sehat megegeh erkiteken kuasa Tuhan. Bas Tuhan la lit si metahat, bas Tuhan lit kuasa. Si erbage-bage pinakit pe ngasup kap Kam nampatisa. Em pengarapen toto kami, Tuhan erdahin nandangi kekelengen kami, Bapa Ulan Tarigan. Tetap ernalem pe ia man Tuhan bas kerina keadaan enda. KesahNdu si badia si pegegehi ukur ras pengarapenna tetap. Bage pe, o Bapa, bas kerina ngawan perpulungenNdu si paksa enda dalam pemulihen kesehatan, ras i bas paksa sakit pe, Tuhan, Kam si masu-masu ia kerina si mereken kesehatan si rehna i bas Kam nari. Bage me, o Bapa, bas wari si reh enda pe, Tuhan si masu-masu kami kerina perpulungenNdu, Tuhan si mereken waktu kesehatan ras keriahen kami ras-ras ka pulung i bas berngi si pepagi. Enda me toto pengarapen kami, reh kami bas gelar Tuhan Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpadanen manusia kempak Dibata. Ajarilah anak-anakta si nguda denga gelah makeken toto jadi asamna ndalani kegeluhen. Sipetuguhi perpadanenta arah ende-endenta, sipuji ka Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-enden nomor 75 ayat 1, iulihi kari telu kali. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, si gelemlah pedana tutus ateta pe, piher tendingta pe, ban ia penalemen kesusahen i doni, talu ibana pe. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, si gelemlah pedana tutus ateta pe, piher tendingta pe, ban ia penalemen kesusahen i doni, talu ibana pe. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, si gelemlah pedana tutus ateta pe, piher tendingta pe, ban ia penalemen kesusahen i doni, talu ibana pe. Gundari seh kita ku bas pertoton Tuhan, mari dage ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bahanlah pertotonndu jadi dalanndu ersaksi man doni enda, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.